Wali Kota bersama pengurus APJI Kalimantan Selatan membagikan secara simbolis makanan siap saji kepada mereka yang berada di garda terdepan dalam penanggulangan wabah virus corona. Selain menyerahkan makanan siap saji, APJI Kalimantan Selatan jua menyerahkan masker. Petugas jaga nang berada di 58 titik pantau di Banjarmasin mendapatkan bantuan makanan siap saji dari Asosiasi Pengusaha Jasa Boga Indonesia Kalimantan Selatan. Bantuan sebanyak 2.000 makanan siap saji tersebut diterima Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, di lobi Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 8 Juni 2020. Wali Kota bersama pengurus APJI Kalsel pun membagikan secara simbolis makanan siap saji kepada mereka nang berada di garda terdepan dalam penanggulangan wabah virus corona. Ya. Dua. Selain menyerahkan makanan siap saji, APJI Kalimantan Selatan jua menyerahkan masker. Piagam penghargaan pemerintah Kota Banjarmasin. Penyerahan masker oleh Wali Kota Banjarmasin kepada perwakilan ASN. Penyerahan piagam penghargaan pemerintah Kota Banjarmasin oleh Wali Kota Banjarmasin. Ketua DPD APJI Kalimantan Selatan, Aftahudin, menyatakan APJI seluruh Indonesia membagikan sajuta makanan siap saji. Penyerahan makanan siap saji dalam rangka memberikan sumbangsih ini dilakukan melalui perwakilan kepada petugas nang berada di garda terdepan untuk menghindari penyebaran virus corona. Banjarmasin, khususnya Kota Banjarmasin itu terkumpul sekitar 2.000 nasi kotak. Yang pada intinya tujuan kami di sini adalah untuk memberikan sumbangsih kepada gugus depan, terutama petugas-petugas gugus depan COVID-19 ini. Jadi yang kita utamakan adalah dari Satpol PP nantinya, TNI, Polri, terus orang-orang kesehatan dan lain-lain. Jadi masyarakat sebagian juga ada. Nanti hari kedua kemungkinan. Dalam artian kami di sini tidak ingin, maksudnya itu tidak ingin langsung bersentuhan. Jadi kita serahkan ke perwakilan. Jadi kami tidak berbagi itu seperti kayak bagi-bagi bulan puasa itu tidak. Jadi kami menyerahkannya hanya ke perwakilan. Jadi perwakilan misalnya ada kelurahan, berapa kelurahan, itu yang kami serahkan. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, menyampaikan ucapan terima kasih kepada APJI Kalimantan Selatan nang membantu wan memperhatikan petugas nang berada di lapangan dalam menegakkan protokol kesehatan. Politisi PKS ini pun menghimbau warga untuk selalu menjaga wan mematuhi protokol kesehatan dalam menjalankan kehidupan sehari-hari. Terima kasih hari ini teman-teman dari APJI Provinsi memberikan bantuan untuk APJI Peduli, pembagian 2.000 nasi kotak Banjarmasin, terutama untuk para petugas tim gugus tugas COVID-19, termasuk juga yang saat ini ada posko-posko kita di 58 titik pantau se-Banjarmasin, ada pasar, ada rumah ibadah, ada sarana publik, ya, kemudian juga ada persimpangan jalan dan lain sebagainya. Sehingga paling tidak untuk 2 hari ini teman-teman dapat makanan tambahan. Ya. Terima kasih banyak sudah bantu Pak Haji, juga untuk panitia, untuk Pak Lurah, atas bantuannya. Sekali lagi ucapkan terima kasih dan seluruh potensi kebaikan yang ada di Banjarmasin ini kita maksimalkan untuk saling bantu-membantu dalam penanganan COVID ini. Sekecil apa pun itu sangat berarti bagi kita semua. Selain petugas nang berada di pos pantau, APJI Kalimantan Selatan jua membagikan makanan siap saji ini kepada warga nang terdampak wabah virus corona.